izy ka fa pare zegny anao fa izy atsika voalohany zegny amin'ny bad habit ny fandiniagna ny raha négatif zegny fandiniagna diniky zegny natao hoe faute amin'ny anglais zegny izy faute amin'ny faute ty zegny amin'ny diniky io zegny misy ny positif ary misy koa zegny ny négatif zegny zay zegny azavany docteur Joe Dispenza amin'ny le ambany hoe zegny izy eo zegny magnazava the law of attraction ny laloana attraction zegny safe atsika zegny tsy afaka miala ny laloana attraction zegny for most of the time we get what we think about atsika zegny mahazo raha dinintsika zegny ke izy eto zegny positive fault na koa hoe negative fault hoe le diniky positif zegny mi-attracté raha positif ny diniky négatif zegny mi-attracté raha négatif zegny zay zegny natao hoe placebo nocebo placebo nocebo le placebo zegny positive fault le diniky positif zegny le nocebo zegny negative fault le diniky négatif donc zegny anjaranao zegny mi-contrôler le dinikinao eo zegny ary zay indrindra zegny le idiriko antsehatra amin'ny vidéo maromaro zay hitanao agnaty chaîne YouTube ty ato zegny indesiko zegny anao magnano visualisation safe avy ny raha aby ty zegny environnement tontolo iainana zegny avy le na izy positive fault na izy negative fault zegny noho le environnement zegny izy eo zegny arakaraka amin'ny tany andanianao lera io zegny mahatonga anao tafieritreritry le raha zegny soit izy amin'ny positif soit zegny izy amin'ny négatif zegny ke sarotry zegny mi-contrôler ny diniky zegny safe na tianao na tsy tianao zegny rehefa magnodidigny le environnement zegny anao le tontolo iainana automatique zegny anao tafandiniky le zavatra niseho tary zegny na zegny izy zavatra hitan'ny masonao na zegny izy zavatra regny sofigninao na koa hoe zavatra mitsabonao zegny karaha zay zegny izy donc zegny i système de visualisation ty zegny afaka ientinao zegny magnova ile diniky zegny visualisation safe izy ka azotsika ono zegny nagnampanao zegny za amin'ny démonstration na méditation amin'ny fotoana méditation zegny tsara koa zegny anao magnano visualisation izy zegny le hoe imagination imaginer zegny anao efa mifotoana ry zegny donc zegny anao io zegny juste misafidy fa est-ce que positif ve raha mandalo agnatin'ny dinikinakahy sa négatif zegny safe amin'ny la loi d'attraction zegny ny positif mi-attracté positif ny négatif zegny mi-attracté négatif zegny fotoana karakory ma ny tegna mampiakatra la vibration zegny amintsika zegny ny fotoana tegna mampiakatra vibration zegny ny fotoana amin'ny ariva zegny zay zegny mahatonga izy koa anao zo ty zegny somary misy appel zegny regninao agny fa courage fo zegny anao fa atsika eto zegny mbola magnazava de tsy miandry zegny izy amin'ny fotoan'ny andro arivariva manomboko amin'ny 5 olo avy miasa igny zegny ambony be zegny vibration anao io tsara zegny ny afantaranao hoe ino raha mandalo agnatin'ny dinikinao amin'ny fotoana igny zegny save manomboka io zegny ankamaroazan'olo agny agny amin'ny 87% zegny tafidriky agnatin'ny négatif faute diniky négatif zegny automatique tafidriky agnatin'ny négatif faute ino araky ny solution zegny ialagna amin'ny négatif faute zegny safe ambony be zegny la vibration izy koa fa riva ny andra zegny izy zegny le programme namboariny Bob Proctor afaka zegny anao mandeha mitseky le programme namboariny Bob Proctor zegny io zegny karazagna programme magnova le agnatin'ny paradigme i paradigme zegny magnova le information zegny mahatonga automatique zegny anao
mieritreritra zavatra tsara zegny. Faharoa zegny afaka koa zegny anao midriky amin'ny le ambelako ambany io hoe Wesley Virgin de Genescript satria agnatin'ny Genescript io zegny fa automatique zegny agnampy anao amin'ny diniky tsara zegny. Raha ohatra ka intéressé zegny anao aminazy zegny afaka anao midriky amin'ny de Genescript de mivanga zegny anao amin'ny programme io zegny. Amin'ny fotoana hariva zegny ambony be le vibration zegny. Fotoana karakory ka zegny ambony le vibration. Amin'ny fotoana anao nalagna hasa afakasa zegny na hoe anao mijompy tonga de miala zegny anao miasa ambony be zegny vibration anao amin'ny fotoana igny. Zay zegny le mahatonga le entrepreneur miconseiller anao hoe quit your job, iala asanao io satria rehefa miala asanao zegny anao miegny zegny le tona stressinao ary miakatra zegny le vibration anao io zegny magnontany bebe koa zegny anao hoe ino raha ilaiko, de miakatra be zegny le vibration anao de automatique zegny anao tafandiniky raha ilainao zegny. Karaha zay zegny izy. Raha ohatra zegny anao mila information bebe koa zegny amin'ny la loi d'attraction zay zegny Genescript ty zegny afaka masotry jiabijiaby zegny satria ao zegny Wesley magnazava aminao makasiky ny vola zegny findrindrandrindra zegny makasiky le dinikinao le manakina le tsy andazahoanao ivola zay zegny satria izy kazontsika hono zegny Bob Proctor nagnamboatra boky you were born to be rich, na koa hoe anao zio ty zegny nateraka ho hoanandraha fa noho le obstacle amin'ny diniky ty zegny io zegny obstacle maventy ary io zegny le agnisan'ny fahazarany raha tsy maventy automatique amintsika olombelogno zegny mandiniky zavatra tsy ilaintsika zegny toy izay andiniky raha ilaintsika zegny. Donc zegny izy io zegny safidiny ninao amin'ny raha jiaby zegny safidiny ninao na andiniky raha ilainao na koa hoe tsy andiniky raha ilainao zegny. Igny zegny ny voalohany amin'ny programantsika makasiky ny fagnazavagna ny fahazarany ratsy. Donc zegny izy ka nisy leçon nazonao zegny teo niany zegny aseo aminaka amin'ny commentaire ambanao zegny hoe ino zegny ny raha nazonao tamin'ny raha nazavantsika teo igny zegny. Avy eo amin'izay zegny izy koa misy namagna zegny tokony andrasagna aminazy igny zegny raha samy namanao na roe na telo na efatra agny zegny. Farany zegny izy nivolagno teo igny raha ohatra zegny mila bebe koa zegny anao amin'ny visualisation agnatsara ny dinikinao mandeha automatique izy avy eo de mbala eto fo zegny za namanao tiry ty temps zegny hitanao agnatin'ny chaîne YouTube ty ato na koa hoe amin'ny page Facebook zegny tsikatra développement personnel zegny. Raha ohatra zegny anao mila programme magnova le paradigme zay zegny amin'ny diniky automatique zegny izy hitanao io de Genescript zegny miambigna anao zegny izy io soragna anao nitandregny naharitra isika tamin'ny farany zegny azo digna zegny miabonné avy eo activer notification anao zegny fotony atsika zegny mbala andeha agnazava ndraiky zegny ino koa zegny ny magnaraka amin'ny fahazarany ratsy zegny mety tsabontsika amin'izy io ty mety conscient na koa hoe inconscient zegny anao mitsabo izy nefa safidy zegny izy io azontsika ialagna zegny. Amin'ny magnaraka tsika misimisy veloma to. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over